Аиашьацәа, аефир зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа илахҿыху. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара Ақәыԥшра студиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара Самира Хырчлааԥҳаи Сариа Лаглааԥҳаи. Иахьа ныҳәамшуп, жәларбжьаратәи ахәыҷқәа ҳгәырӷьара иамшуп. Есышықәса зехьынџьара еиԥш, ҳара ҳтәыла аҟынгьы ари аныҳәа иацклаԥшны иазгәарҭоит. Ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҟны еиҿыркаауеит аныҳәатә гәыларақәа. Ақалақь зегьы иқәыҩуеит ахәыҷы ччаԥшь. Ишәыдаҳныҳәалоит ари агәырӷьареи алахҿыхреи зцу ахәыҷқәа ҳныҳәа! Мышқәак раԥхьа Сариеи сареи даара ҳзыргәырӷьо хҭыск мҩаԥысит. Аиеи, уи аныҳәатә гәаҟазара уажәгьы исыцуп. Аҩызцәа, Сариеи сареи ҳдырраҭара Ақәыԥшразы анҵамҭа еиҿаҳкааит. Уи уажәы ишәыдаагалоит. Иахьатәи амш даараӡа иԥшӡоуп сара сзы. Ижәдыруама избан? Ахореографиатә школ Абаза сара акәашашьа ахьысҵаз, аритм ахьеилыскааз, сыбаҩ ахьҵәыз, хьсыркәшеит. Хәышықәса жәлар рыкәашара амаӡақәа аҵыхдыраауан. Аԥсуа иҟазшьа зныԥшуаз акәашарақәа ҳдырҵон ҳарҵаҩцәа. Иахьа агәаҭаратә концерт мҩаԥысуеит Аԥсуа аҳәынҭқарратә филармониаҿ. Аҩызцәа, шәара ишәҭахума асцена аанҭыҵ уажәы имҩаԥысуа шәналаԥшыр? Сара аамҭала аҳауа сфарц арахь сындәылҵит. Уажәы сеиҭагьежьуеит уахь. Шәҭахызар, шәаргьы уахь шәаала. Знык афилармониаҿ ҳаҩналар, уаҳа ҳдәылрыжьӡом, аконцерт иалгаанӡа. Абарҭ акәашага еимақәа хәышықәса аҵара сҵанаҵы, 10-15 цыра усгьы исырхеит. Уажәы ихадоу аҽазыҟаҵара арепетициа ҳалагоит. Кәашарацыԥхьаӡа амаҭәа ҿыцқәа азаҳҵахуан. Ирласны аҽеибыҭашьа ара даара бзианы исҵеит. Сала Иван-иԥҳа Аршба алеишәа азыӡырҩны шьақәыргыланы илымоуп. Аӡәгьы еилаҳгыӡом, ус иаҳдырҵеит. Иахьа иқәгылоу рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҳақәгылара рбарц арахь иаауеит ауаҭынха аҩызцәа. Ирбааит ҳшыкәашо. Ақәгыларақәа зегьы агәыхыҭхыҭра рыҵоуп. Иахьатәи аконцерт даара ихадоуп. Сара сахьалго сгәырӷьоит, аха нас игәхьаазгалоит. Маҷк ҳрепетициа шәахәаԥш. Ижәбама ара закәытә еилыхароу имҩаԥысуа? Зегь зызку, иҟаларын иҟоу аконцерт ауп. Акәашара сара исналоит, сара аԥсуа кәашарақәа бзиа избоит. Сашьа ара далан акәашара, саргьы салаҵит, сан, сара, зегьы бзиа иаҳбоит акәашара. Аԥсуа кәашара зегь раасҭа иԥшӡоуп. Сара даара акәашара бзиа избоит. Са схаҭа сан илаҳәаны акәашара салалҵеит. Уа сара аҩызцәа саауеит, даара исгәаԥхоит, ҳаицыкәашоит. Ара ҳара иаҳҵоит жәлар рыкәашарақәа. Сара исыцааиуеит акәашара, исгәаԥхоит, бзиа избоит. Асцена адагьы зехьынџьара скәашоит. Дук хара имгакәа, ахәаԥшцәа зегьы рзы аконцерт ду иалагоит. Арантәи избарҭоуп, ирацәаҩуп иҳахәаԥшырц иааиз. Ҳаԥхамшьартә еиԥш ҳақәгылароуп. Самира, ҳара адипломқәа ҳаанаршьеит, ибыдысныҳәалоит. Баргьы ибыдысныҳәалоит. Шәара шәзы анҵамҭа еиҿаҳкааит. Сариа Лагәлаԥҳа. Самира Харчлаԥҳа. Ельдар Дамиров. Ҷыдала ақәыԥшра астудиа Таим азы. Абзиараз! Даара уаҩ дзырлахҿыхуа. Насгьы дзыргәырӷьо ахҭыс. Ааигәа Сабри Нанба Урыстәыла Горячий Ключ ақалақь аҟны имҩаԥысыз аԥқьаҭ ду асразы атурнир далахәын. Аԥхьахәгьы игеит. Актәи аҭыԥ ааникылеит. Уи атурнир иалахәын қәрала 15 шықәса иреиҳамыз. Сабри аԥқьаҭ ду дыхәмаруеижьҭеи шьҭа 5 шықәса ҵуеит. Иазыҟаҵаҩ Елизабет Ақәыциа лоуп, Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху Аԥснытәи ареспубликатә қьаҭ школ адиректор. Сабри ари аспорт хкы алихижьҭеи далахәын еиуеиԥшым атурнирқәа: Санкт-Петербург, Химки, Краснодар, Горячий Ключ, Шәача, Гагра, Аҟәа. Зехьынџьара сабри еилҟьара ааирԥшуан, даиааиуан. Первое место заняла пара Андрусяк Анастасия, Нанба Сабри. Сабри, иудаҳныҳәалоит! Ҳара ҳдырраҭараҿы лассы-лассы аспорт иазҟазоу, аҟазара злоу, асахьа ҭызхуа, икәашо, ишәаҳәо ҳҩызцәа рыӡбахә ҳҳәалоит. Зны-зынла ҳастудиа ахь иааҳаԥхьалоит. Иахьатәи аныҳәамш азы Аҟәа аԥқьаҭ ду асразы ареспубликатә турнир мҩаԥысит. Уахь имҩахыҵит ҳкорреспондентцәа Викториа Кәыҵниаԥҳаи Анна Коӷониаԥҳаи. Даргьы аԥқьаҭ мпыл асра иазҟазоуп. Ҳахәаԥшып урҭ иаҳзааргаз анҵамҭа. Зегьы абзиара шәымаз, сара Викториа соуп. Сара Анна соуп. Ижәдыруама шәара афранцуз аҳцәа зегь раасҭа ҳаҭыр зқәу, ихәарҭоу, иаамысҭа ашәа хәмарраны иршьоз? Зыӡбахә ҳамоу атеннис ҳәа изышьҭоу аԥқьаҭ ду ахәмарроуп. Аԥқьаҭ ду ахәмарра аҭоурых ҳагәылаԥшуазар, 1900 шықәсқәа аҩбатәи анбжазоуп ианалага. Убасҟаноуп ари ахәмарра амшхак анарҭбаазгьы. Усҟан иахьӡын лаун-теннис. Саргьы ари аспорт хкы даара исгәаԥхоит. Аԥқьаҭ ду ахәмаршьа сҵарц азы арахь сныҟәеит. Иахьа Аԥснытәи акомандақәа злахәу атурнир имҩаԥысуеит Аҟәа. Уи аԥқьаҭ ду атурнир ахәмарра сара сашьа Омар далахәуп. Уи саргьы дсашьоуп, Анна. Бааи, Омар ҳидгыланы игәы шьҭаҳхып. Баала! Я обожаю эту игру, это мой самый любимый вид спорта. Этот вид спорта даёт уважение к сопернику, закаляет характер, становишься умнее, сильнее, быстрее. И рвение к победе. У меня это есть. Сара уажәшьҭа хышықәса ҵуеит аԥқьаҭ ду ахәмарра салоуижьҭеи. Сара ари аспорт зегь раасҭа исгәаԥхоит. Зны-зынла санкаҳауа сшьапы, снапы сҟьоит, аха уи сара сазхәыцӡом, даара исҭахуп ибзианы ахәмаршьа сҵар. Сара аиааира згап ҳәа сақәгәыӷуеит. Аха ахәмарра хәмарроуп, ишсықәҿио сыздырӡом. Сан есымша исалҳәоит, аиааира акәӡам ихадоу. Ухы ҳаҭыр ақәҵаны, ишахәҭоу ахы мҩаԥгара ауп. Иахьа зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. 4:0, 4:0 ҳәа аиааира згеит. Макьана иҵегь сыхәмаруеит. Бзиа иаабо, зегь реиҳа иалаҳкаауа аԥқьаҭ ду ахәмарра атурнир ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҟынтәи анҵамҭа еиҿаҳкааит Ника Кәыҵниаԥҳа, Анна Коӷониаԥҳа, Арина Агәҳаа. Ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Аҩызцәа, шьҭа иаамҭоуп ашәа азыӡырҩра. Аефир аҿы арубрика Ашәа. Иаҳзалху аамҭа наскьеит. Ихыркәшатәуп ҳаицәажәара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуеит Сариа Лагәлааԥҳаи Самира Харчлааԥҳаи. Абзиараз!